Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gital video-na. Dalba Sangsatai 20000 subscribe gapanigimin angni ripeng angna kusi ong·chakani kattarangko agane angona watataha. Da·o na·simang ia video-ko nikna gita man·gen. Ia video-ko niangna skang ang na·simangna andike agana gita sikenga. Na·simang sakantikon anga mitela kusi ong·bea, a·bachengoni da·alo kingking na·simang angna support ka·enga aro na·simang andake support-ko kam·pakuba ine anga na·simango mol·molna gita sika aro unbaksa na·simang sakantikoba mitelbena gita kusi ong·bea. Angko na·simang ia 20000 subscribe-ona kingking, 20000-ona kingking na·simang angna dakchakaha aro 20000 subscribe-ko man·ataninaba na·simang sakantikon mitela aro mikkangchiba una bate na·simang angna support ka·angkubo aro angna dakchakangkuba ine anga na·simangko mol·molna gita sikbea. Aro baksana gital A·chik YouTuber-rangna andake uiatna gita sikenga, video tariamiting somoio neng·nikanirang sokbanaba donga aro sokbagen mo. Indimangba chakchikbee video-ko tariangbo aro baksana skanggipa na·simang tangkana mikpakmani kamko ka·nabe, indiba maikai anga angni video tarianio nambate tarina gita man·genchim aro maikai anga namak video-ko ra·bana gita man·genchim, unasa skanggipa rikchengbo. Tangkana mikpakmani, income-na mikpakmani kamko ka·nabe. Income-na mikpakmani kamko ka·genchim ong·a ong·ode, na·a kamko ka·na gita sikjawa. Unigimin na·a jena miksonge kamko ka·genchim re·mikkange krenge kamko ka·bo, dontongnabe ine anga na·simang sakantikon mol·molna gita sikbea. Angni ripeng angna kusi ong·paani kattarangko agane watata, uko na·simang da·o niangpabo ne. Angni bimingko Dibin R Marak minga. Angan Mr. Dibin Marak chini nokap ong·a. Anga da·alde H1 SATV official channel ong·enga. Bia adita salrangna skang mamangan 20K subscribe-ko man·aha. Unigimin anga bina congratulation video-ko tariatenga. Once again, big congratulation. Na·a mikkangchiba namnama video-rangko, namnama album-rangko, namnama film-rangko tarina gita jotton ka·bo. Haida ia YouTube-o kam ka·engona bang·a neng·nikanirangko man·engenchim, indiba ia neng·nikanirangko gale na·a kam ka·ani giminsa da·alo na·a 20K subscribe-ko man·aha. Na·a mikkangchiba nang·ni YouTube-ko dal·dapatna sikgenchim ong·ode, nandaken chakchiken kam ka·genchim ong·ode na·a mikkangchi na·a bang·a subscribe-ko man·angen. Unigimin Mr. Dibin Marak channel nokgipani through gita nang·na bang·a namaskaniko on·atenga, nisoenggipa sakantikon mitela.